Halaman 45 paling atas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Ujar sidin berkata, orang yang sudah cinta kepada ibadah, apabila ia kada tagawi ibadah itu, maka ia garing. Oh, malih. Cinta banar lawan ibadah nih. Mun kada tagawi ibadah itu garing jar. Maksudnya tuh asa sedih hati. Karena ibadah itu sudah seperti makanan baginya. Nah, ini orang sudah cinta lawan ibadah, dianggapnya ibadahnya tuh kekasihnya. Coba orang tuh lah handak banar tetamu lawan kekasih, rindunya luar biasa, iya nang sampai tagaring-garing jar. Nah, sekurang-kurangnya dulu mun kita tuh tabiasa sumbahyang, apalagi sumbahyang di tepat di awal waktu. Lalu napakah haur napakah itu pian hati kita nih rasa kaya tahutang lawan Tuhan tuh nah, rasa gelisah lamun kada tagawi tatunaiakan dulu sumbahyang kita. Ini bagi orang nang tabiasa lah. Mun orang biasa dasar menunda, biasa ai inya. Tapi lamun orang dasar memperhatikan banar akan sumbahyang itu, dijaganya, digawinya di awal waktu, bahkan berjamaah. Sekali misalnya nang tertunda kah karena ada apa-apakah tuh hatinya gelisah. Hatinya rasa terhutang tuh. Amun kada tegawi sumbahyang, belum plong lagi hatinya tuh. Itu apalagi orang nang cinta lawan ibadah. Cinta lawan ibadah, bila kada tegawi garing. Nah, ini makam nang tinggi sudah. Bahkan ibadahnya, ibadah kayak contoh sumbahyang itu inya nang menunggu sumbahyang, bukan sumbahyang nang menunggu inya. Intizarus shalah ba'da shalah. Imbah tuntung sumbahyang isya, menunggu-nunggu sumbahyang maghrib, sumbahyang isya, sumbahyang subuh. Imbah sumbahyang subuh, menunggu-nunggu sumbahyang juhur. Mun menunggu tu pian lah, ibarat orang tu mahantai, mahantai iwak nih. Bila dapat langsung tangkapnya lah. Nah, kayak itu jua. Orang menunggu-nunggu sembahyang tu bila sampai waktunya langsung digawinya. Nah, menunggu-nunggu. Nah, kayak kita kan menunggu-nunggu azan maghrib waktu berbuka puasa, pas sudah azan maghrib langsung kita lah makan, minum, buka puasa. Nah, kada nang menunda-nunda. Nah, mudahan aja kalau hati kita nih anu dijadikan Allah hati yang cinta kepada ibadah dan benci kepada maksiat. Walaupun kita nih hari-hari tagawi dosa, tagawi maksiat, cuman jangan sampai hati kita itu cinta lawan maksiat. Zahir kita mungkin menggawi maksiat, cuman hati kita menolak. Jangan katuju lawan maksiat itu. Kemudian sebaliknya pulang, walaupun misalnya kita ini kada ahli ibadah, kada ahli ibadah, cuman jangan kita menghawai-hawaikan ibadah itu. Walaupun kita nih bukan ahli sumbahyang, cuman hati kita nih jangan menganggap remeh sumbahyang. Walaupun kita misalnya kada kawa menggawi sumbahyang di awal waktu, cuman jangan dianggap remeh sumbahyang itu. Mun sudah menganggap remeh, bahaya. Imannya tuh bermasalah kena. Orang yang tahawana meremeh-remehkan atas sembahyang tuh bahaya. Meremehakan, menganggap remeh. Nah. Terus, perbedaan jar sidin antara auliaur Rahman, wali-wali Allah Ta'ala. Ar-Rahman itu kan nama Allah Ta'ala yang pengasih. Perbedaan antara auliaur Rahman, maksudnya wali-wali Allah Ta'ala nih, dan auliaus syaitan, wali-wali syaitan, anak buah syaitan. Nah, di mana? Ialah di pintangan ilmu. Bila ilmunya bujur, itu wali Allah Ta'ala. Bila ilmunya nyeleneh, sesat, itu walinya setan. Walaupun misalnya penampilannya nang kaya ulama besar jua, kaya ulama besar jua, pandirnya harat tinggi, cuman kada besembahyangan lagi, nah itu lain wali itu, itu wala atau wali syaitan, anak buah syaitan. Jadi nang sebaliknya pulang, walaupun orang ini biasa-biasa aja, bahkan kada bakupiah, baju nang baju kaos dalam aja, kada pakai apa-apa tuh, cuman nang disampaiakannya tuh bujur aja. Nah itu ikuti aja. Tapi kalau sebaliknya, walaupun misalnya penampilannya bungas, hidungnya mancung, awaknya putih, besurban, bisa berjalan di atas banyu, terbang di atas angin. Pokoknya bila inya meniup urang tuh langsung sembuh penyakit urang. Bila ada orang kesulitan datang ke wadahnya, langsung hilang kesulitan. Tapi misalnya memadahkan, misalnya siapa memadahkan, memadahkan Sayyidina Abu Bakar murtad. Nah, itu Sayyidina Umar murtad dipadahkannya. Nah, itu lain sudah. Wajib kada mengikuti, wajib mengingkari. Atau memadahkan sembahyang kada wajib. Nah, atau misalnya boleh jar, bila kita handak lawan bebinian tu asal sama suka, biar kada benikahan, sah jar. Nah, ada jua itu. Atau misalnya boleh jar khatib Jumat bebinian, nah ya misalnya, bepandir kaya itu. Atau jar misalnya kada usah aja kita ke tanah suci, kada usah berhaji ke situ. Kita ini kan tanah suci jua jar. Nah itu, walaupun profesor, walaupun doktor, apalagi ya nang pernyataan-pernyataannya nang pina menyeleneh tah, nang salam nang Israel nih tah, nah, azan kada menghadap kiblat, nah, malah lain sudah tuh lawan syariat Nabi Muhammad. Batu pulang sumbahyang bejarak, maka ampih sudah ku corona bejarak. Ayatnya apa? Tafassahu fil majalis. Itu hanya mentafsirkan Al-Quran menurut pendapatnya. Padahal tafassahu fil majalis itu, ulun ingat, keingatan Guru Sekumpul menyampaikan ayat itu. Jar sidin, kan waktu pengajian Guru Sekumpul itu, bila tuntung salam asar tuh lah, kan imbah asar tuh pengajian sidin tuh, bila tuntung salam asar, assalamualaikum warahmatullahi, belum lagi bewirid, itu jamaah tuh sudah nah merapat. Jamaah nang di langgar tuh nah, iya nang nah, ada nang ini duduk. Lalu sidin sampaikan ayat itu, tafassahu fil majalis. Jadi di majlis kita jangan kita tuh nang bakasak-kasakan. Nang anu aja nang jangan jua pang, kada jua pang ranggang. Kita ni ranggang banar, tafassahu banar, ranggang banar. Lawan jua kita ni nyaman aja pang ranggang, apa masjidnya ganal. Nah, jadi jar sidin, tafassahu fil majalis, ada kalo ayatnya tuh dalam Quran. Jangan jar sidin bakasak-kasakan duduk di majelis itu. Baranggang-ranggang, maksudnya baranggang tuh ya kawalah nah aja. Kada nyaman jua kaya itu nah sampai sejam duduk. Nah, ada sidin menyampaikan kaya itu. Bukan masalah saf sembahyang. Saf sembahyang itu dirapatkan. Dirapatkan saf sembahyang itu, selain sembahyang berjamaah. Nah, jadi pina-pina malah lain di akhir zaman ini sudah, walaupun misalnya pesantrennya besar ya kalo, anak muridnya banyak, ribuan bahkan jutaan, tapi kalau sudah melaini akan syariat Nabi Muhammad, itu aulia syaitan, walinya syaitan, bukan walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Terus, tidak ada seorang pun aulia Allah itu yang bodoh ilmu alat. Wali-wali Allah Ta'ala itu orang-orang nang takwa, orang-orang nang beriman, orang-orang nang alim dalam ilmu syariat, ilmu hakikat, ilmu makrifat, termasuk ilmu alat. Terutama ilmu yang tiga pak. Pertama ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, dan ketiga ilmu tasawuf. Itu tanda-tandanya wali-wali Allah Ta'ala itu kadada nang bodohnya, alim-alim. Amun nang apa, nang azan tu ya kalo, rasanya kadada pang dalam fikih tu nang membelakangi kiblat, menghadap kiblat pang syariat dalam fikih nitu. Kadada pang nang hayya 'alas shalah, ya nang kaya menggerak-gerakkan tangan tuh. Kita hayya 'alas shalah kan paling, nah, anu kita nih, muha kita nah menoleh ke kanan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Tangan kita nih kaya ini, ya kalo. Kadada nang bergerak-gerak. Nah, di dalam fikih tuh kaya itu nang disebutkan. Nah, jadi pina malalain sudah lawan ilmu fikih. Nah, bahkan ada jar, inya pulang bapandir, Nabi Adam tuh belum tentu jua ja manusia pertama, ujar pulang. Ada dalam pernyataannya nih. Kan dalam etikat kita Ahlussunnah wal Jamaah, itu Nabi Adam tuh awal-awal manusia yang Allah ciptakan. Sepakat para ulama, awal-awal manusia yang Allah ciptakan Nabi Adam alaihissalam. Jadi jarnya kan belum tentu jar Nabi Adam jar. Berarti kada meyakininya Nabi Adam tuh awal-awal manusia yang Allah ciptakan. Kan di segi etikat pina belainnya tah. Ya. Kan kita assalamualaikum ya Allah tah, kadada nang assalamualaikum ya nang itu. Bunyi anunya, bunyi salamnya nih. Itu kan salam Israel nih tuh. Nah, kada hafal jua salamnya itu, kada bisa gin dihafal, kada apa jua. Kita assalamualaikum, cukup aja sudah. Lawan jua kita assalamualaikum ni, kita kan orang Islam. Kada usah kita menggabung-gabungkan dengan salam-salam agama-agama nang lain. Misalnya, ya sebagian orang, "Assalamualaikum, salam, salam sejahtera bagi kita semua, om," napa kaya itu? Dibacanya berataan. Kisahnya nang jamaahnya ni ada Buddha, ada Hindu, ada Konghucu, ada Kristen. Kita orang Islam ini pakai amun kita aja. Kita kada usah mengucapkan salam kepada orang non muslim, kepada orang Islam aja. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu harat sudah itu. Kada usah kisah bisa-bisa. Bisa-bisa tapi luput. Nah, ini memakai salam-salam nang bubuhan nang sebelah jua di, nah, kada boleh mencampur adukan kaitu. Mun kita salam, salam assalamualaikum aja, niat kita kepada orang Islam aja. Walau amun orang nang kafir hadir situnya kada dapat. Kita kan ngucapkan salam kepada orang Islam aja dengan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jangan ditatambahi dengan nang hom, ada Allah salam Hindu kan Buddha ya tuh. Nah, salam sejahtera bagi kita semua. Salom, salom ya kan, orang-orang Nasrani salom gitu. Jangan dicampur-campur adukan. Bermula baunya dukun, nah, itu bau kemenyan. Dan baunya khadam, khadam tuh khadim atau khadam. Khadam ini biasanya orang tuh beisi gagaduhan jin kah, bukan sahabat wan jin kah, itu sebutannya khadam. Itu bau kembang. Dan baunya wali itu bau wangi-wangian. Ya, dupa lah. Buhan wali-wali Allah Ta'ala nih. Nih supaya membedakan, karena di zaman sekarang nih banyak penampilan ustad tapi gawian kayak dukun. Kisah besurban jua, kisah anunya, cuman kisah bertangguh, kisah paranormal. Padahal dustainya wara. Padahal dustainya wara. Ada ulun bisi kawan nih. Ini kejadian nyata lah. Itu inya jadi turuti itu. Inya ni munjun di parak rumah mintuhanya. Munjun, munjun, munjun. Pas bulik ke rumah mintuhanya nih, kayak malamnya sakit parut. Sakit parut, pokoknya sakit parut tuh pang. Jadi jar mintuhanya, mintuhanya nih mungkin kurang jua lah ilmu agama, mangiau bubuhan paranormal tuh. Padahal kan belum tentu jua nang diganggu makhluk halus. Jadi datangnya paranormal nih tuh, nang dukun nih tuh. Jadi jar dukun ngintu, urang ini jar, taanu urang halus jar. Tasipak urang halus kah apa kah? Maksudnya jin lah. Nang dukun ni gin bahapal jua, kada yakin jua, perkiraan jua. Jadi supaya ampih sakit parut ni jar, anu jar, pian harus menyumbalih ayam hirang. Oh, ayam hirang. Imbah disumbalih tu dibanam, dibanamnya gin lawan apa tuh? Lawan bulu-bulunya tu dibanam. Imbah tu diandak jar. Malam-malam ka tempatnya maunjun itu tangannya kaya sasajen lo tuh. Mubazir lo tuh. Mubazir tu bakawan lawan setan kalo. Nah, ada jua nang kaya itu. Mun inya kada menggawi-gawi tu, jadinya sesajen ni sesat ini nih. Amun tuan guru ulama kada dapat menyuruh nang kaya itu. Itu kan diperiksa dulu ke dokter, cakanya napa, maag kah kambuh. Ini langsung betukun ke dukun gitu. Maka dukunnya minta duit pulang. Minta duit dibayar. Nah, jadi malam-malam hakun mintuhanya tu maandak nang ayam nang tadi. Kada gasan dimakan urang, nah, gasan diandak wara di situ. Memberi makani hantunya tu kisahnya. Nah, itu mubazir lo tah. Buang-buang harta tah. Nah. Jadi hati-hati ya kalo, jangan tertipu dengan penampilan. Kisah menangkap jin buat dalam botol, misalnya, kisah bakalahi wan jin, wah, wah, ya. Wah, kisah teripai, kisah berdarah. Itu padahal itu bubuhan kameraminnya jua tuh menyeting, disettingnya. Maka ada konten-kontennya ini di YouTube tuh. Inya cari duit supaya banyak followernya, supaya banyak subscribernya. Ada kita dustainya wara. Kisah bakalahi lawan nang siapa kah? Oh, kisah sumbalit, kisah menangkap apa kah? Padahal diandaki buhannya jua badahulu nang benda itu misalnya di dalam situ. Oh, kisah menemukan keris jar, nang ribuan tahun sudah umurnya ya. Nah, itu jangan dipercaya itu. Orang tuh cari duit wara itu. Atau kisah bertambah lah, napa lah. Ulun tu lah pernah ditakuni urang. Urang tu kehilangan benda, takun mana yo jar. Jar ulun kada tahu. Ih, ulun kada bisa bertangguh tu, kada bisa. Kada tahu model-modelnya urang tu menganggap ulun bisa kalo mangatu di mana letaknya hilang. Ulun kada tahu jua. Ih, ulun bisa jua kada tahu. Allah Ta'ala aja nang tahu nitu. Paling kita mendoakan ja mudahan Allah Ta'ala mengembalikan nang hilang tu. Tapi seandainya kada hilang, seandainya hilang jua, mudahan pian sabar diganti Allah Ta'ala dengan nang lebih baik. Paling gitu kita mendoakan. Kada usah kisah gijim, selamat gijim. Oh, kisah kasap nih. Bah, kada jauh barang ikam nih jar. Atau misalnya kayak ini. Nih ada nah hanyar nih, ada nah hanyar nih. Datang dulu minta banyu jar. Kenapa minta banyu napa jar ulun? Anu jar, wahini kada rami lagi bejualan. Dulu rami aja bejualan. Ulun ni jar ulun, ulun setiap urang minta banyu, ulun pada bedulu, ulun ni kada sakti. Ulun ni banyak jua bisi dosa. Ayu haja minta jar. Dulu jar, ujar habar jar, ujar habar bekisah. Toko ulun tu jar, usaha ulun tu jar, dianui urang jar. Belum tentu kalo. Nang tu kan sudah buruk sangka tu lawan tetangga. Padahal belum tentu. Kita dulu bausaha barajaki, memang tulisannya sudah barajaki. Wahini pina sunyi usaha, kada tapi barajaki, memang sudah takdirnya kada barajaki. Kada ada hubungannya dengan orang memperbuat, menyimburi banyu tangkurak. Timbul kita tuh, kita buruk sangka kita lawan tetangga kita, lawan nang rekan bisnis kita, akhirnya si inya saku ja manyimbur lawan banyu anu, sehingga kada lagi payu jar. Memang amun dalam etikat kita, memang takdirnya kita kada barajaki hari itu, selesai. Dalam hati ulun nih kaya itu. Tapi ulun kada ada pang nang membahas-bahas, ulun bacakan ai nah, ulun bacakan ai Fatihah kah supaya Allah Ta'ala mempermudah usahanya sudah. Kadang-kadang orang yang kurang atau kada kuat di segi tauhid, bila masalah usaha ini kita dikait-kaitakan kita dengan perbuatan orang. Padahal kan kita keyakinan pulang, manusia ini kada kawa memberi mudarat, kada kawa memberi manfaat. Biar inya Contoh misalnya orang iri dengki. Biasa drum menyimbur lawan banyu tengkurak nih kepada usaha kita. Itu dalam keyakinan kita itu kada memberi mudarat. Mun Allah Ta'ala berkehendak kita berajaki, tetap kita berajaki, tetap kita payu usaha. Nah, jadi amun kada kuat di segi tauhid, ya kena buruk sangka wan orang, kena jiranku saku jar mangamihi ngini, jadi kada bebuah lagi buah lumbuk nih, ujar. Iya, padahal belum tentu jua menyangka-nyangka buruk itu nah. Hati-hati banar. Baca Yasin. Kada apa-apa nih tuh. Kada apa-apa nih tuh membaca Yasin di banyu, lalu kita simburakan mudahan berkat banyu Yasin ini beberkah tempatku. Kada apa-apa nih tuh. Nang maksud ulun itu jangan sampai kita menduduh-duduh orang tuh nah. Padahal kita gin kada melihat buktinya. CCTV-nya kadada jua orang menyimbur atau memperbuat, mengguna-guna. Timbul kita kena buruk sangka lawan tetangga kita atau rekan bisnis kita gitu kan. Cukup bila kita kada berusaha, misalnya kada hasil usaha, kita sudah meyakini Allah Ta'ala mungkin hari itu kada memberi rezeki. Kada berejaki, sudah selesai. Jangan dikait-kaitkan, anu saku jar, urang saku jar menyimbur jar dengan banyu tangkurak. Di mana dapat banyu tangkurak? Urang saku jar memperbuat iri dengki jar, maandakin apa jar. Di segi kita meyakini aja sudah, inya tuh kada akan memberi manfaat, kada akan memberi mudarat, selesai sudah. Biar inya menyimbur pakai banyu nang tangkurak sedrum tadi. Mun kita berkeyakinan inya kada akan memberi mudarat, kada apa-apa ai usaha kita. Nah, kaytu. Jadi ibaratnya tuh nang kita datang, hati-hati yo, jangan betakun-takun masalah, minta solusi masalah kepada dukun, bisa disasatakannya, bahkan nya minta duit. Datangilah kepada ulama-ulama nang bujur-bujur. Jadi sidin bisa menasihati dan menasihati sidin masuk akal. Apa? Mungkin jar sidin ikam ini kurang istighfar kah? Atau ikam ni mungkin sumbahyang kah balangkambingan? Coba pang sumbahyang nah dirajini. Mudahan rajaki ikam, lawan sidin kada pasti jua. Ikam pasti, oh iya, kada. Sidin memohon jua mudah-mudahan rajaki ikam anu beberkah kaytu nah. Mun sumbahyang ikam bagus. Nah, kaya itu. Ini kadang-kadang maulah syarat menyarat, maka bayar pulang sejuta, kena aku mulakan syaratnya ini, ini jar. Maka ikam mencari syaratnya harus ayam hirang jar. Mbah itu napa, jarum sekilo, ya bisa macam-macam. Maka mengalihin itu. Dan itu menyesatkan itu. Coba tuh betakun lawan tuan guru, mungkin kita dapat nasihat, ya, jadi mungkin dapat tambahan ilmu, ikam jar sidin bausaha tuh bujur-bujur, jangan mambunguli urang, jual beli tuh baakad. Nah, itu kan masuk akal tuh, ada kitabnya di fikih. Nah, itu. Terus, ij'alu buyutakum qiblatan. Mun kada tahu nih, hadis kah lah, perkataan ulama kah, nyata perkataan ulama ya kalo. Ij'alu buyutakum qiblatan. Artinya tuh, jadikanlah rumah-rumah kalian kiblat. Maksud kiblat tuh tempat ibadah, tafsirnya. Jadikanlah rumah-rumah kalian itu kiblatan, kiblat, tempat ibadah maksudnya. Jadi bila kita bisi rumah, bagus rumah itu gasan kita beribadah. Bahkan kita sebelum baulah rumah tuh berniat, "Ya Allah, ulun handak baulah rumah ini, ya Allah, ulun handak beribadah atau handak menjamu orang kena di rumah ni, atau supaya nyaman beribadah, atau handak manarik maulitan kah misalnya, baca burdah kah, pengajian kah." Niatakan kaya itu. Kemudian setelah dibangun rumah itu, dibuktiakan ai, jangan sekadar berniat aja. Urang baca napa kah? Baca Quran kah di rumah tu walaupun sorangan. Ulun apa, pernah disuruh guru ulun, kan sidin baulah rumah. Waktu ulun kan sebelum di sini begana di Kalimantan Timur nih 2 tahun. Jadi sidin baulah rumah di situ. Jadi sebelum didiami itu ulun suruh sidin baca surah Al-Baqarah. Sesurahan, panjang surah Al-Baqarah tuh. Baca surah Al-Baqarah di rumah itu. Nah, jadi Bagus. Nah, sidin kada memadahkan jua padilatnya napa. Pokoknya bagus ai membaca surah Al-Baqarah di rumah itu supaya rumah itu berkah, manfaat, selamat penghuninya. Jadi bagus aja tah. Amun kita kada bisa baca Quran, upahkan. Boleh aja diupahkan, makanya diminta tolong orang minta bacaakan Quran nang surah Al-Baqarahannya tah. Upahi misalnya sejuta, ya Allah. Kada apa-apa. Nah, membaca salawat di rumah itu. Jangan rumah itu dijadikan tempat maksiat. Buktinya tempat maksiat napa? Penghuni rumah tu kada sumbahyang. Kada sumbahyang tu maksiat lah. Di rumah itu ada orang nang maksiat. Walaupun misalnya belima orangnya seberataan sumbahyang, seikung kada sumbahyang, itu rumah tu sudah terjadi tempat maksiat. Maka bila tempat maksiat itu malaikat azab nang masuk, malaikat rahmat kada masuk. Iya, kena rumah tu pina hawanya panas, maksud hawanya panas tu suasananya tu mudi kaya maulah orang tu pina handak bakalahi gitu nah. Bertengkar gitu nah. Nah, termasuk kita jadikan rumah kita ini tempat ibadah, bila masuk rumah, ucapkan salam. Bila kita mengucapkan salam tu tapalacung setan yang bernama Dasim yang duduk di pintu rumah tuh. Assalamualaikum ya kita. Aduh, uyuh ya, assalamualaikum. Siapa kan masuk rumah, assalamualaikum. Nah, nang menjawabnya waalaikumsalam. Kena bila masuk, masuk sudah ke dalam rumah, baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Itu ujar Rasulullah supaya memudahkan rezeki. Karena ada seorang fakir datang kepada Rasulullah mengadukan kefakirannya. Lalu ujar Rasulullah, bila ikam masuk rumah, "Iza dakhalta manzilaka faqra surat Al-Ikhlas." Bila ikam masuk ke rumah, baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Nah, imbah tu pulang supaya rumah tangga rukun, baca ayat kursi sekali. Ayat kursi, ya, maksudnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Insya Allah rumah tangga itu rukun, sakinah, mawadah, warahmah. Kada mesti sugih rukun itu, yang penting bahagia. Jadi ucapkan salam sebelum masuk rumah. Yang nyata rumah kita adalah masuk rumah baca surah Al-Ikhlas tiga kali, baca ayat kursi sekali setiap masuk rumah kayak itu. Dan ulun alhamdulillah maamalakan, bukan ulun ini bagak lah. Tahaddus bi ni'mah ya. Nah, kada uyuh jua itu untung aja. Tapalacung setan. Jadi setan tuh kada kawa mengganggunya, kada maharunya dalam rumah tangga. Nah, sebuting lagi lah, sebuting lagi nah. Kata tasawuf, maksudnya menurut ulama tasawuf, orang yang membaca ihdinas siratal mustaqim, kan dalam Fatihah toh, ihdinas siratal mustaqim. Kalau diartiakan tuh, tunjukilah kami ya Allah ke jalan yang lurus, ya lah. Minta kepada Allah Ta'ala supaya ditunjuki ke jalan yang lurus sampai selesai, ya, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kan Fatihah itu sebahagiannya puji-pujian kepada Allah, sebagiannya lagi doa isinya tuh. Nah, maka wajib baginya, bagi nang membaca nang ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin nih. Amun handak, artinya lamun handak jalannya itu ditunjuki Tuhan ke jalan yang lurus. Napa nah anu usahanya? Wajib baginya mencari kawan yang bukan al-maghdubi alaihim. Siapa al-maghdubi alaihim tuh? Orang yang dimurkai atas mereka. Itu jangan bakawan lawan orang yang dimurkai Allah. Siapa misalnya? Ahli-ahli maksiat kah? Bubuhan kafir, bubuhan nang, ya, bubuhan nang membangkang kepada Allah, itu orang dimurkai, dimarahi Allah. Jadi lamun kita handak ditunjuki ke jalan yang lurus, syariatnya, usahanya bakawanlah lawan orang-orang soleh, orang-orang nang bujur, orang-orang wali, dan bukan ad-dallin. Dallin itu orang tersesat. Jangan bakawan orang-orang tersesat lamun handak ditunjuki ke jalan yang lurus. Nah, tetapi mencari kawan yang an'amta alaihim. Nah, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan nang lurus itu apa gerang? Jalan yang Engkau bernikmat atas mereka. Siapa? An'amta alaihim tuh, yaitu minal anbiya wal auliya was salihin. Daripada para nabi, para wali, orang-orang saleh. Jadi ibaratnya tuh doa bukan sekadar doa aja, tapi harus dengan usaha. Ini sumbahyang, penyumbahyang orangnya, hei. Maka baca Fatihah terus lah tuh dalam sumbahyang tuh, ihdinas siratal mustaqim. Tapi bakawan lawan orang-orang fasik, bakawan lawan orang-orang maksiat. Jakanya bakawan orang fasik, orang maksiat tuh handak manaubatakan, bagus aja. Ini umpat jua, umpat jua bedom, umpat jua menyabu misalnya, umpat jua main perempuan. Nah, itu kan kada kawa ke jalan yang lurus, jalan sesat tuh masih. Jadi ada doa dan ada usaha. Usahanya kita berkumpul, katuju berkumpul dengan para nabi. Nabi mungkin sudah wafat, para wali, orang, ya, sekurang-kurang orang baik. Orang-orang baik itu misalnya kayak di majelis taklim, orang baik tah. Di masjid, kadada pang ada handak maksiat ke masjid ini. Kumpul dengan orang-orang baik supaya kita nih jalan yang lurus kan nyata tuh ke masjid itu jalan yang lurus, jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kayak itu artinya kita nih bukan cuma sekadar sembahyang aja. Cuma akhlak kita dijaga jua. Di antara akhlak kita napa? Katuju bakumpul orang-orang saleh. Penyumbahyang katuju bakumpul orang-orang saleh. Nah, supaya kita artinya merealisasikan ucapan kita tuh lawan gawian kita, cocok ucapan lawan gawian kita. Nah, mudah-mudahan kita terkumpul dengan orang-orang saleh, para aulia wassalihin, baik di dunia ataupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ahsyurna yaumal qiyamah fi zumrati ahlil iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamah fi zumratil awliya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.